И выпуск помын. Финно-йӧгра войтыр регионъясысь юӧръяс. Матӧ 2000 морт волісны Карелияса Гирвас посёлокӧ, сэні котыртісны вулканлысь лун. Медшӧр мог — висьтавны регионын олысь да гӧсьтъяслы тайӧ мича инъяс йылысь. Татысь позьӧ аддзыны сідз шусяна палеовулкан, мый артмылӧма 2 миллиард во сайын. Программаын экскурсия, ордйысьӧм да восьса енэжулын лаборатория. Паськыдджыка Ксения Мишарина. Сейчас мы не будем видеть таких красивых структур, только трещины, заполненные зелёными, чёрными минералами, турмалином, эпидотом, да, какие-то разломчики и однородную лаву. То есть это мощный лавовый поток. Экскурсия нуӧдӧ Сергей Светов, Карелияса научнӧй институтӧн веськӧдлысь. Гӧсьтъяс кайӧны вывлань важ вулкантӧ, мый восьтлісны Карелияса учёнӧйяс матӧ 50 во сайын. Все знали, что это габброиды, это породы такие массивные, интрузивные, не очень интересные. Ставӧн тӧдісны, мый тані озыр инъяс, сувтісны, мед юны чай. А кор лэччисны увлань, аддзисны пӧрӧдаяс, мый налы сюрлісны нин Камчаткаысь. Сергей Светов юксьӧ кывзысьяскӧд Карелия йылысь тӧдӧмлунъясӧн, вӧзйӧ пырӧдчыны аддзысьлӧмӧ и ассьыс уджъёртъясӧ. Шуӧ, висьтавны колӧ оз мистика, а збыль вӧвлӧмторъяс йылысь. Вӧчны тайӧс вермӧны и татчӧс экскурсоводъяс, а учёнӧйяс тайӧ луннас уджалісны восьса енэжулын лабораторияын. Здесь мы показываем, что мы можем получить после обработки минералов. Тані ми петкӧдлам, мый вермам вӧчны обработайтӧм минералъясысь да пӧртны сійӧс быд лунся олӧмӧ. Шуам, слюда позьӧ содтыны минеральнӧй пудраӧ, тальк — челядьлы присыпкаӧ. Это внутренний мир камня, потому что многие подходят и думают, что ну вот, это камни. Тайӧ миян «Внутренний мир камня» стенд. Унаӧн матыстчӧны и чайтӧны, мый тайӧ сӧмын изъяс, а тайӧ минералъяс. Специально сюда приехали, потому что очень интересны наши минералы. Ми кӧсъям унджыктор тӧдмавны минералъяс йылысь. Шуам, вот тайӧс аддзывлі еджыд саридз дорысь, а нимсӧ ог тӧд. А локтан вулкан вылӧ, тані сы мында рӧм, сы мында сикас минерал. Ставсӧ окота тӧдны да внукъяслы висьтавны. Чукӧртӧм коллекция позьӧ аддзыны музейын, мый восьтісны кольӧм воӧ паркын. Ставсӧ гӧсьтъяслы петкӧдлісны институтын уджалысьяс. А торъя площадкаын сигӧртісны концерт, петкӧдчисны татчӧс енбиа котыръяс.